Hello everyone, sanja kaham jotono no. Tabuk sarikni timing wngwi tongo 5:30. Suddenly chwng tabuk chanang bai khoroknwi pani puri chalaina hwnwi ongkhorlaijak. Actually chwng kunu plan khaijakya mane chalaina hwnwi. Chwng mobile nai tongmung tongmung se ta, mobile o bui chama rok phunukya diba. Hinkhe amtwi rok haino nai tongma se ta, hinkhe chwngbo chana muchungwi thangkha, hinkhe haini bagwi suddenly haino chalaina hwnwi nokhorlaikha ta. Hinkhe sarik jora bobo berai twi chwngbo cha twi hwnwi nokhorwi tonglaio ta. Hinkhe norok nai tongdi ani tinini video no paisak tei norok bai bo share khaiyano. Obo hinkhe chini golini lama, chini golini lama bo markhe chikon, scooty kaisa chak drop se ta. Hinkhe yang bwskango bike berajak, hinkhe o jaga o kaisa current pala bo tongmwla, hinkhe haini bagwi oro lai maya wngwi tonglaikha ta, kosto mosto se chwng lai ma thangsio. Lama bo amsai khe chikon, yang current khuti bo, yang scooty nangtwi nangtwi, hinkhe oro haino current tar rok bo swngjak, hinkhe short nangna bo kirio, hinkhe tabuk bagwi chwng kosto mosto kheno laikha, hinkhe chwng tabuk thangwi tongo. Saimanya bo jaga thangjakno, town o to thangya, haino gana gini o bazar ghat o thanai, bazar ghat o thangwi jodi se oro phaila maila hwnkha hinkhe chwng station o thana hwnwi uansugwi nokhorlaio ta. Hinkhe tobo swkang chwng bazar ghat jora thangwi naiginai, thangwi jodi oro maya hinkhe direct station o thanai. Sarik sal thanda, ang hinkhe besibak horono berai khugo, salogo hinkha hinkhe amswk berai jakya do, satung tungmani bagwi nokhor jakya ta. Hinkhe taisa ani bwsai bo satung rogo hinkha hinkhe amswk nokhorno muchung jakya bobo. Hinkhe chwng beraina rok hinkha hinkhe haino swrapsa beraina rok hinkha hinkhe eko amswk time o no nokhoro ta sam jora o khe no nokhorwi haino eko station jora rok hinkhe haino lama lama ramtwi rok haino beraio ta. Salo khe berai jakya chwng, horo mang besibak berai jago ta. Norok bo da salo berai jakya horo berai comment khaisadi, ang besibak buino nukmani, buibo besibak horo berai yakung tungmani bagwi jotono nokhorwi maya ta he diba. Hinkhe obo hinkhe station lama, chwng bazar ghat o manliya aro phalliya, agi phalo do, tabuk khe borok bo tang jani phal pailiya ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng station digi thangwi tongo, station lama omo hinkhe agi hinkha hinkhe o lama chikonsa tei lama hamya ta, tabuk khe pura lama kaham khai khibi rwkha. Station lama pura kaham, hinkhe tobo o jaga o kisa misa hamya hai tongkho lama, hinkhe tei kisa bwskang thangkha hinkhe tei kisa lama kaham ta. Tei chwng phai sok paikha eko bwskango no, chwng agi oro City Ashram o tongphuru, quarter o tongphuru wngkha hinkhe chwng himwi mang phaio ta, himwi pha phai oro cha phaio ta, hinkhe City Ashram bai station khe gana hinkhe, hinkhe tabuk khe chwng ayang bazar ghat o thangsio hinkhe ba, hinkhe tabuk oro chagrana ang chamani rok nokno phunugwi da mano maya do, ang jephuru phasa hai jesphano chanani hinkha hinkhe nokno phunugwi maya mang wngo ta, hinkhe norok omo thangdi. Hinkhe tabuk khe finally ang chabai paikha, chabai paisi direct nokno ang video chagwi phunuk sio. Agi o lama lama o station gana o mwkhwtwng se phaila, tabuk khe naidi haino mwkhwtwng kwbangma kaham kaham haino fresh fresh phalo ta. Tabuk hinkhe pani puri rok chawi yakuinai twi kangkha hwnwi dogano achugwi twi nwngwi tongo ta ang. Hinkhe norok ani side o ani totra phulijak nukha na, eko sijagwi tongo kisa kisa, amswk hamsukya kho, swkang ya mane kisa balukha. Mane o koidin ang twi thanda rok bo nwngjakha bwla, cold drink rok nwngjakha, hinkhe ice cream rok bo chajakha bwla, hinkhe haini bagwi belai thanda chamani bagwi ani gland phulikha ta. Hinkhe ang waisa doctor naijak paikha se, doctor naijakmani sajago ta, twi thanda rok ta nwngdi, tei thanda rok ta manjakdi, AC rogo ta tongdi hinwi. Hinkhe haiphano se ang kolomani bagwi soijo soimaya bwla, haini bagwi kisa kisa haini AC o tongjago, hinkhe haini bagwi aswk hamsukya kho ta. Hinkhe tabuk hinkhe chwng chabaikha, akubaikha, tabuk khe chwng station kisa berai laina hwnwi thangwi tongo, hinkhe amswk hor bo wngya kho hinkhe ba. Chabaikha hwnkha hinkhe kisa oro habwi berai thangsio hwnwi thangwi tongo ta. Ang norokno tini amswk video kaham khe phunugwi da mano maya, horni bagwi view rok bo nukjakya bwla, nukgundra haini bagwi nokno aswk kaham khe phunugwi manglak. Tabuk hinkhe train time wngkha, train time hwnkha hinkhe borok bango tei gari bo kwbangma wngo ta. Hinkhe norok nukha na nani eko borok bwswk kwbangma line line khe achuk laijak. Tabuk khe chwng yang lama digi thangwi tongo, haino lama lama siming berai laina hwnwi haino thangwi tonglaio ta. Hinkhe oro tabuk bathagwi nokno station bisingo phunukna hwnkha hinkhe bo borok kwbangma wngnai, train ni time haini bagwi ang habliya, lama lama simingno berai thalaisio hwnwi ang lama digi thangwi tongo ta. Hinkhe norokno ang tini je mansak ang phunukgano, hinkhe tini norok ani lama lama beraimani siming nuksinai.